Kiyami hasa u sapipaicelangaw isaw tu niyazu'ay a tademaw. Hay tayza tu a miciwsiya tina saciwsiya sakiyu, itini i Kalingku i Pusku kiyami hasa ya 原家中心, izaw isaw ku pilihizan nuheni tu itini i niyazu'ay a tademaw isaw. Sa nga'ay nuheni isaw ku misaigaan tu sapiciwsiya isaw, sa nu kamu han nu mita u binacadan yo. Satu uyni kiyami hasa u sapinamu haw isaw tu binawlan a tayza a miciwsiya isaw tu sapisiwkay aca tuyniay. Hicaan tiya sa uyni kiyami a saciwsiya u tabaki ya itini uzip nu mita sananay atu sadipu tu itini i niyazu'ay nu mita atu uzip nu mita sa kiyami. Mahicaay na azihaw nu mita. Payni ya tu sapaicelang hay miciwsiya namin sakiyu itini 玉里原家中心 hananay. Misanga' kuheni yo sa nu kamu han nu mita isaw misaiga. Sa uni u kamu nu mita sa kangkamen haw a miciwsiya hananay. Han isaw tu nu lalangawa nanay nu mita isaw a micunus. Babalaki namin adasay icelang ku walucu' nuheni isaw a miciwsiya. Nanang han awaay ku nu Amis itini i tilifi catu nu Payrang atu nu Hulam. Sa caay kafana' ku kami u misaamisay sa awaay ku 很少 miciwsiyaay tu 疫苗 hanay matalatalaw ku maamis. 所以 mahanay caay kafana' sa. Anu ira itini i nu Amis a caciyaw i mafana' ku matu'asay mitengil ta mapulung miciwsiya. Uni satu na 社工員 kiyami hasa misanga' isaw tu nu igaan nuheni isaw. Itini i nay misanga' katukuh i kapazakan kiyami hasa itini isaw a miazih kuni u katuuday. Uni satu na 社工員 ci Ali hananay sakamu sa ciniza. Payni han u kamu nu misapancahay kiyami hasa a micuzuh a pakatineng isaw. Sa u pitinakuan kiyami hasa nu satebu a niyazu' yo. Sa mipaciwsiya kiyami haw ku babalaki sa nay tataytay sa kiyami sa sakatuud satu cacay tu bataan sa kiyami ku tayzaay. 因為其實很多疫苗施打的那個宣導影片，長者他們都可以看，但是其實不太能夠理解那個意思。那我覺得語言是最可以貼近鼓勵他們的一個方式。對，然後再來就是長者他自己也施打之後，他的親身的說法，更能夠去增加， 就是族人去施打的意願，也可以降低他們的一些恐懼跟不安感。 Azihan nu mita ku nu Kalingkuay a 衛生局長 ci 朱家祥. Sa nakacacay sa a misaliwliw isaw misakamu tu binawlan namin. Lunuk han tayza a mipaciwsiya sa. Hay macunus isaw ku sadiput tu niyazu'ay. 這一次疫苗足夠的話，那如果你願意打AZ的話呢，所以將近會有1萬個鄉親可以在1個禮拜之內接種到疫苗。AZ疫苗其實對於我們的年輕的，或是壯年的人來講，其實都是很安全的。 所以鼓勵大家，如果你有收到簡訊通知，不用選擇，一定要等莫德納，有 AZ 疫苗就趕快接種，趕快得到保護。 Ci Imi ku misakamuay. Hang u cayna.